Bonochi, mi nòmber ta Merlene Williams i awe mi lo duna un presentashon ku e título Tin shimaruku pa nos prikichinan? Bista di e resultado aktual di inovashon den enseñansa arubano. E kontenido di e presentashon lo trata e puntonan menshoná riba e pantaya. Mi kier a kuminsá na introdusí boso na e metáfora di shimaruku. Den e introdukshon aki, mi lo mustra riba e karakterístikanan ku un shimaruku tin en komun ku nos lenga papiamento i, speshalmente, pakiko ta asina importante pa sigurá ku nos por sigui saka e potenshal afó tantu dje fruta aki komo di e lenga úniko aki pa e desaroyo sostenibel di nos komunidat. Manera ku sigur ta konosí pa boso tur, shimaruku ta un mata mashá gustá na tur e tres islanan Aruba, Boneiru i Kòrsou. Asina tambe, papiamentu ta e lenga mas papiá na e tres islanan aki. Shimaruku ta un mata ku ta krese masha bon den nos klima, pues e ta bai bon apesar di temporada largu di sekura i ta wanta e bientu fuerte ku ta asina karakterístiko di nos islanan. E ta mashá sabí i sa ki ora pa pari fruta despues di temporada di yobida. Asina tambe nos por rekonosé den papiamento su forsa inkreibel. Apesar di tur atversidat den historia, el a sobrebibí i tei awe meimei di nos kisas asta mas fuerte ku nunka. Su resistencia y dinámica pa keda ta e lenga comun cu tur residente tin mester pa por sobreviví na nos islanan ta enorme. Shimaruku ta conocí pa ta un fruta cu balor nutritivo halto na vitamina C. Mundialmente ta rekonosé e shimaruku komo un superfruit i ta komprobá ku un porshon di shimaruku tin mas di kuarenta biaha mes tantu vitamina C ku un apelsina. Asina tambe papiamento ta rekonosí komo e idioma krioyo mas studiá na mundu i asta tin lingwista ku ta mira su potenshal komo idioma mundial danki na su simplisidat i multilingualismo inherente, na su abilidat di konektá i brasa otro kultura i idioma, na e simpatia i kordialidat ku tambe ta asina karakterístiko di su papiadónan. E fruta di shimaruku ta konsistí di tres simia. Pa bo por kom'é, mester kou i primi tur e simianan aki huntu pa asina saka e potenshal di e fruta afó. Djei ta skupi e simia afó ku ta perkurá pa mas shimaruku sigui nase i pa e siklo por sigui na un forma natural. E siklo di bida aki tambe ta karakterístiko pa papiamentu. Den su formashon diferente kultura i lenga tabata protagonista i asina kada un a laga un simia atras. Awe nos por rekonosé e herensia multikultural aki bèk den nos komunidat, pero tambe den nos lenga. Papiamentu a brasa su lenganan ruman, pero a sa di forma su propio sistema i nos antepasadonan a sigui plam'é pa awe nos por huz'é i sigui kompartié ku nos yunan i nan yunan. Awendia papiamentu ta hunga un ròl esensial pa desaroyo di nos komunidat. Manera tur idioma materno, papiamentu ta hopi mas ku solamente un sistema di regla. Idioma tin balor na tur nivel i por papia den e kuadro aki di un vishon interdisiplinario riba idioma, pues e ta importante pa desaroyo di identidat, pensamento, siñamento, ekspreshon, kultura, desaroyo sikológiko sano, komunikashon, interakshon I hopi mas. Siguiendo riba e balor di papiamento, ta indispensabel pa menshoná e impakto positivo ku nos gobernantenan tawatin den historia i, awendia ainda, riba propagashon i mantenshon di papiamento komo e idioma di komunikashon mas importante di nos isla. Algun ehèmpel palpabel di esaki ta kon e órgano mas haltu di nos pais ta debatí kompletamente na papiamentu, kon ta tene konferensia di prensa kompletamente na papiamentu, kon ta hasi esfuerso obvio i visibel pa mantené un uso di papiamentu na nivel hopi elokuente i ta purba konstantemente di ta un ehèmpel di idioma. Danki na e esfuersonan aki nos pueblo por partisipá realmente na demokrasia. Nos ta pasa awor pa apliká e konosementu di e introdukshon aki na nos sistema di enseñansa. Laga nos kuminsá n'e kuminsamentu. Dato sientífiko ta mustra ku siñamentu real ta tuma lugá ora ku tene kuenta ku e konosementu previo real di e siñadó. Pues, ta sali for di loke e alumno sa kaba, pa djei pasa pa loke e no sa ainda. Den nos enseñansa, nos tin mas di doshen aña ta kibrando ku e prinsipio básiko aki. E idioma di instrukshon prinsipal ta hulandes. ku pa gran mayoria dje alumnonan ta un idioma deskonosí. E ta un idioma aheno i ta un idioma poko aksesibel. Konsekuensia di e desbentaha grandi ku esaki ta trese kuné pa mayoria alumno ta ku hopi mucha no ta logra saka nan potenshal real for di nos enseñansa. Si nos mir'é krítikamente, nos enseñansa no ta ni di nos ni pa nos. Tur e benefisionan menshoná den e introdukshon, esta e vishon interdisiplinario riba idioma, tambe saka e potenshal dor di rekonosé e forsa i sostenibilidat di papiamentu, tur e benefisionan aki ta bai práktikamente pèrdí. Papiamentu no ta sigui un liña di desaroyo formal ni normal. Algun hende, un porsentahe minúskulo ku nos por yama e happy few, manera por ehèmpel nos gobernantenan, ta logra akoplá e konosementu informal di papiamentu na nan konosementu formal atkirí den nan estudio na nivel superior. Pero mayoria ta sali perhudiká den un sistema ku no ta traha pa nan. Kua ta e konsekuensianan di no por usa bo idioma materno komo vehíkulo prinsipal den enseñansa? For di dato general estadístiko nos por mira ku gran mayoria di nos poblashon no a yega na un nivel di enseñansa mas haltu ku esun básiko i un minoria obvio a logra sigui estudio avansá òf haltu. Si para ketu na e relashon entre e idioma materno di e poblashon i e nivel di enseñansa, anto por mira aki ku hustamente esnan ku tin hulandes komo idioma materno ta esnan mihó representá na nivel di hbo i universidat, miéntras ku e mesun grupo aki ta esun ménos representá na nivelnan mas abou. Di otro banda, nos por mira tambe di e sifranan aki ku ta netamente esnan ku idioma materno papiamentu tin un representashon halto na e nivelnan mas abou, miéntras ku na nivel superior nan ta keda den minoria. Banda di esaki por mustra tambe riba dato resien di un investigashon kuantitativo komparativo entre, di un banda, alumno ku sí a haña e chèns di desaroyá nan abilidatnan di siña usando papiamentu i di otro banda, alumno ku no a haña e chèns di usa papiamentu sino solamente hulandes. Aki por mira klaramente ku mayoria alumno ku ta haña hulandes komo idioma di instrukshon na skol. realmente no ta komprondé loke nan ta siña. I si tin un kos ku ta nesesario den enseñansa pa siñamentu real por tuma lugá, esaki ta komprenshon. E investigashon aki a tuma lugá na aña 2016 i 2017 den e skolnan multilingual i algun skol tradishonal ku ta mas o ménos komparabel ku e skolnan multilingual pa loke ta trata área, direktiva, poblashon di maestro i poblashon di alumno. Resultado di e investigashon aki a komprobá resultado na nivel internashonal. Alumnonan den e skolnan multilingual a demostrá di ta mas ábil den komprondé informashon for di un teksto skirbí òf un instrukshon papiá, den splika algu ku propio palabra i den hasi pregunta krítiko usando papiamentu. Interesante ta ku e alumnonan den e skolnan tradishonal tambe tabata hopi mas ábil den demostrá e abilidatnan aki na papiamento kompará ku na hulandes, miéntras ku hulandes ta e idioma di instrukshon ku nan ta haña den skol desde klas un. Por último, e datonan kuantitativo aki a demostrá ku no tin un diferensia entre e abilidat di por komprondé, splika i hasi pregunta na hulandes ora ku kompará e dos tipo di skolnan ku otro. Ku otro palabra, aunke ku e alumnonan den e skolnan multilingual tin hopi ménos ora di hulandes den nan programa, E echo ku nan por a konta ku e sosten di papiamentu desde klas un, a hasi ku nan por a transferí nan konosementu pa hulandes tambe. Por konkluí pues ku no tin ningun base sientífiko pa sigui mantené idioma hulandes komo e úniko idioma di instrukshon den nos skolnan na Aruba. Banda di e evidensia den forma di sifra, a kolektá tambe dato kualitativo. E datonan aki ta hasi entre otro referensia na resultado na nivel di aktitut, abilidat komunikativo i desaroyo soshal emoshonal. Datonan kolektá na Aruba ta konfirmá dato internashonal i ta demostrá klaramente ku por lo general e alumnonan den e skolnan multilingual ta tribi partisipá mas, ta tribi hasi pregunta mas, tin mas konfiansa propio i ta mas ábil den komuniká i resolvé konflikto ku alumnonan ku a bai skol tradishonal. Tur esaki ta koroborá tambe den práktika den skol ku a risibí e alumnonan despues di nan karera di skol básiko, esta den skol sekundario. Pa kuminsá, ta bon pa menshoná na unda e promé grupo ku a kaba skol multilingual a sigui nan karera eskolar. Manera por mira riba e pantaya, na aña 2018 e promé grupo ku a sigui henter e programa multilingual a kaba skol básiko i mester a sigui nan karera na un skol sekundario. Na e porsentahenan por mira ku relativamente ménos alumno a bai SPO slash EPB si kompará esaki ku e resto di skolnan pa e sinku añanan promé. i relativamente mas alumno a bai havo vwo si kompará esaki ku e resto di skolnan pa e sinku añanan promé. Na Kolegio San Antonio, ku ta un mavo, a tuma e inisiativa di kolektá dato kuantitativo i kualitativo bou di e grupo di alumno ku a bin for di e skolnan multilingual i, atrobe, por konfirmá e mesun resultadonan menshoná anteriormente. tanto na nivel akadémiko, esta e resultado den forma di sifra, komo na nivel di komportashon, aktitut i partisipashon, e alumnonan aki ta sobresalí. Nos ta pasa awor pa e bon notisia, solushon lokal for di nos propio profeshonalnan. Ya pa mas di sinkuenta aña nos propio yunan di tera ku a sali na vanguardia di nos muchanan a publiká vários rapòrt, disertashon, skripsi i A sali tambe diferente nota di maneho. Esakinan ta tanto na nivel internashonal komo na nivel lokal. Tambe a tene masha hopi konferensia lokal i internashonal kaminda a presentá nos situashon i a kompará esaki ku situashonnan similar rònt mundu. A lanta diferente fundashon pa yuda perkurá pa e kondishonnan ta na nan lugá pa papiamentu por haña su lugá den enseñansa. Tambe a aprobá diferente maneho na nivel di enseñansa i den skol pa promové e uso di e idioma materno komo un derecho humano básiko pa desaroyo di nos alumnonan. Desaroyo di e último dies añanan a demostrá ku nos ta mentalmente, físikamente, sientífikamente, lingwístikamente, didáktikamente, pedagógikamente i moralmente komprometí i ekipá pa por brinda un enseñansa ku sentido na nos muchanan. Esaki por mir'é bèk. Tur aktor a pone kabes huntu den enseñansa, den komunidat i asta na nivel gubernamental por papia di unanimidat polítiko, kontinuidat ininterumpí i partisipashon aktivo di nos lidernan polítiko den desaroyo di papiamentu i multilingualismo den skol. Nos a implementá Proyekto Skol Multilingual, PSML, nos a kolektá dato durante su implementashon i a ahustá unda tabata nesesario te ku nos a transformá den sam, ku ta enserá, entre otro, e implementashon di e programa multilingual den tur skol primario na Aruba. Manera por mira aki, sam ta bèrdat e implementashon di e programa multilingual pilotiá desde 2009, pero tambe e implementashon di pen, Meta Núkleo Nashonal, e abilidatnan di siglo 21, integrashon di materia pa medio di enseñansa basá riba proyekto i hopi mas. Pasando awor na e clausura di e presentacion aki, mi kier a enfatisa lo siguiente, Cu conviccion cientifico y experiencia practico local y internacional, nos por conclui cu no tin ningun argumento cientifico balido cu por hustifica mantencion di e sistema actual di enseñansa na Aruba, caminda e idioma Hulandes keto bay ta e idioma di instrukshon. Ban duna nos prikichinan e chèns pa nan por kome shimaruku, pa nan por eksperensiá kiko ta komprenshon real i profundo i no siñamentu superfishal. Pa nan por mira idioma komo algu agradabel i us'é na un manera ábil na tur nivel promoviendo un aserkamentu interdisiplinario riba idioma sin miedu di faya i di ekspresá. Pa yuda nan desaroyá papiamentu tantu na nivel informal komo na nivel formal na lugá di stòp henter su desaroyo. Pa nan sigui desaroyá nan potenshal multilingual na lugá di desaroyá idioma na forma desbalansá i separá. Pa nan sinti nan mes inkluí i no ekskluí pa motibu di nan idioma materno. Pa nan por komuniká di bèrdat ku nan maestro i nan mayornan en bes di kibra ku komunikashon. Pa nan por tin un desaroyo soshal emoshonal sano ku un konfiansa propio halto na lugá di ta insigur. Pa nan por bira siudadano krítiko i no kopia òf hasi sin mas loke otro ta bisa. Pa nan i nan maestronan eksepshonal por saka nan berdadero potenshal na lugá di siñamentu artifishal, superfishal i no al kaso. Si nos tin e futuro di nos muchanan realmente na pecho, nos ta sigui invertí den un enseñansa ku ta tene kuenta ku e konteksto multilingual di Aruba, ku e resultadonan positivo ku esaki a mustra di tin, pa nos futuro lidernan. por sigui tin e abilidat multilingual ku esnan di pasado i esnan di awe ta demostrá den nan komunikashon ku pueblo tur dia. Masha danki.